วัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะไหว้พระสวดมนต์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ, saṅghaṃ ārādhanānaṃ. ขออาราธนาพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จงมาประสิทธิอยู่ข้างหน้า และมาประสิทธิอยู่ที่สันดานของข้าพเจ้า ที่ดวงจิตของข้าพเจ้า ที่กายของข้าพเจ้า ทุกสัมผัสของข้าพเจ้า และมาเป็นสรณะที่สูงสุด และมาเป็นครูบาอาจารย์ที่สูงสุดให้แก่ข้าพเจ้าในการรับนี้ด้วยเทอญ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, imehi sakkārehi taṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, imehi sakkārehi taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, imehi sakkārehi taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Vandāmi buddhaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ, sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi isese buddhanāmehi iminā buddhataṃ so i iso taṃ buddhapītihi. Sādhu anumodāmi. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Iti sugato arahaṃ buddho namo buddhāya paṭhavī คงคา พระภุมมะ devā khamāmihaṃ. Sādhu anumodāmi. ขอบุญนี้จงบังเกิดแล้วแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกดวงจิต แก่ทุกดวงจิต ทุกชีวิต ทุกดวงจิตทั่วหมดจักรวาล ในกาลบัดนี้เทอญ สาธุ สาธุ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ ahaṃ vijayo homi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī me padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sādhu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Sādhu. ขอให้ข้าพเจ้า สายเลือดบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ทุกดวงจิตญาติโยม และทุกดวงจิตจงปราศจากทุกขเวทนาทั้งหลายทั้งปวง ด้วยอำนาจบทสักกัตวานี้เทอญ Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu me. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu me. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu me. Sādhu. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Sādhu. ข้าพเจ้าขอสวดพระคาถาชินบัญชร เพื่อถวายแด่พระพุทธจารย์ พระพุทธจารย์โต พรหมรังสี ขอท่านจงโปรดเมตตารับ และขออานิสงส์บุญนี้จงติดตัวลูกหลาน ทุกดวงจิตไปทุกภพทุกชาติ ตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุ Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho jinānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. Sādhu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sādhu, sādhu, sādhu. ขออนุญาตเอาหนังสือสวดมนต์ก่อนนะคะ ไม่ได้เอาเล่มใหญ่ลงมา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena sabbasattānaṃ buddhaguṇo dhammaguṇo saṅghaguṇo āyasmā ānando anuruddho sārīputto moggallāno mahiddhiko mahānubhāvena sattānaṃ etadavoca. Itipi so bhagavā arahaṃ, itipi so bhagavā sammāsambuddho, itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno, itipi so bhagavā sugato, itipi so bhagavā lokavidū, itipi so bhagavā anuttaro purisadammasārathi, itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ, itipi so bhagavā buddho, itipi so bhagavā bhagavāti. Itipi so bhagavā abhinihārapāramīsampanno, itipi so bhagavā uḷāracchāsayapāramīsampanno, itipi so bhagavā paṇidhānapāramīsampanno, itipi so bhagavā mahākaruṇāpāramīsampanno, itipi so bhagavā ñāṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā payogapāramīsampanno, itipi so bhagavā yutipāramīsampanno, itipi so bhagavā jutipāramīsampanno, itipi so bhagavā gabbhaokkantippāramīsampanno, itipi so bhagavā gabbhadiṭṭhipāramīsampanno, itipi so bhagavā gabbhauṭṭhānapāramīsampanno, itipi so bhagavā gabbhamalavirahitāpāramīsampanno, itipi so bhagavā uttamasātipāramīsampanno, itipi so bhagavā khatipāramīsampanno, itipi so bhagavā abhirūpapāramīsampanno, itipi so bhagavā suvaṇṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā mahāsiripāramīsampanno, itipi so bhagavā arohapāramīsampanno, itipi so bhagavā pariṇāmapāramīsampanno, itipi so bhagavā suṇiṭṭhapāramīsampanno, itipi so bhagavā abhisambodhipāramīsampanno, itipi so bhagavā sīlakhandhapāramīsampanno, itipi so bhagavā samādhikhandhapāramīsampanno, itipi so bhagavā paññākhandhapāramīsampanno, itipi so bhagavā dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā mahāpaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā puthuppaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā hāsapaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā javanapaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā tigghapāramīsampanno, itipi so bhagavā nibbedhikapaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā pañcacakkhupāramīsampanno, Itipi so bhagavā aṭṭhārasa buddhakālapāramīsampanno. Itipi so bhagavā dānapāramīsampanno. Itipi so bhagavā sīlapāramīsampanno. Itipi so bhagavā nekkhammapāramīsampanno. Itipi so bhagavā paññāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā viriyapāramīsampanno. Itipi so bhagavā khantipāramīsampanno. Itipi so bhagavā saccapāramīsampanno. Itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno. Itipi so bhagavā mettāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā upekkhāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā dasapāramīsampanno. Itipi so bhagavā dasaupapāramīsampanno. Itipi so bhagavā dasaparamatthapāramīsampanno. Itipi so bhagavā samatiṃsapāramīsampanno. Itipi so bhagavā taṃ taṃ jhānajhānaṅgapāramīsampanno. Itipi so bhagavā abhiññāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā satipāramīsampanno. Itipi so bhagavā samādhipāramīsampanno. Itipi so bhagavā vimuttipāramīsampanno. Itipi so bhagavā vimutti-ñāṇadassanapāramīsampanno. Itipi so bhagavā vijjācaraṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā vipassanāñāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā manomayiddhivijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā iddhividhivijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā dibbasotavijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā paracittapariyañāṇavijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā pubbenivāsānussativijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā dibbacakkhuvijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā āsavakkhayāñāṇavijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā caraṇavijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā caraṇadhammavijjāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā anupubbavihārapāramīsampanno. Itipi so bhagavā pariññānapāramīsampanno. Itipi so bhagavā pahānapāramīsampanno. Itipi so bhagavā saccikiriyāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā bhāvanāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā pariññāpahāṇasaccikiriyābhāvanāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā catuddhammasaccapāramīsampanno. Itipi so bhagavā paṭisambhidāñāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā bodhipakkiyadhammapāramīsampanno. Itipi so bhagavā satipaṭṭhānapaññāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā sammappadhānapaññāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā iddhipādapaññāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā indriyapaññāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā balapaññāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā bojjhaṅgapaññāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā aṭṭhaṅgikamaggadammapāramīsampanno. Itipi so bhagavā mahāpurisakiriyāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā anāvaraṇavimokkhapāramīsampanno. Itipi so bhagavā arahattaphalavimuttipāramīsampanno. Itipi so bhagavā dasabalañāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā nādānañāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā vipākañāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā sabbattha-gāminīpaṭipadāñāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā nānādhātuñāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā sattānaṃ nānādhimuttikāñāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā indriyaparopariyattipāramīsampanno. Itipi so bhagavā nirodhavuṭṭhānañāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā jhānādisaṅkilesādhiñāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā pubbenivāsānussatipāramīsampanno. Itipi so bhagavā catūpapātañāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā āsavakkhayāñāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā koṭisahassānaṃ pakoṭisahassānaṃ hatthīnaṃ baladharapāramīsampanno. Itipi so bhagavā purisakoṭidasasahassānaṃ baladharapāramīsampanno. Itipi so bhagavā pañcacakkhuñāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā yamakañāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā sīlaguṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā guṇapāramīsamāpattipāramīsampanno. Itipi so bhagavā paññāguṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā dhammabalapāramīsampanno. Itipi so bhagavā dhammabalañāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā balapāramīsampanno. Itipi so bhagavā balañāṇapāramīsampanno. Itipi so bhagavā purisapāramīsampanno. Itipi so bhagavā purisañāṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā āturāyapāramīsampanno, itipi so bhagavā ñāṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā ussāhapāramīsampanno, itipi so bhagavā gavesañāṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā cariyāpāramīsampanno, itipi so bhagavā cariyāñāṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā lokatthacariyāpāramīsampanno, itipi so bhagavā lokatthacariyāpāramīsampanno, itipi so bhagavā ñātatthacariyāpāramīsampanno, itipi so bhagavā ñātatthacariyāñāṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā buddhacariyāpāramīsampanno, itipi so bhagavā buddhacariyāñāṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā tividhacariyāpāramīsampanno, itipi so bhagavā pāramī upapāramī paramatthapāramīsampanno, itipi so bhagavā pañcupādānakkhandhesu aniccalakkhaṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā pañcupādānakkhandhesu dukkhalakkhaṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā pañcupādānakkhandhesu anattalakkhana-pāramī-sampanno, itipi so bhagavā āyatanesu tilakkhaṇañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā 18 dhātūsu tilakkhaṇañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā vipariṇāmalakkhaṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā gatadhānapāramī-sampanno, itipi so bhagavā gatadhānañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā vasittapāramī-sampanno, itipi so bhagavā vasittañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā sikkhāpāramī-sampanno, itipi so bhagavā sikkhāñāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā saṃvarapāramī-sampanno, itipi so bhagavā saṃvarañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā buddhapavenipāramī-sampanno, itipi so bhagavā buddhapaveniñāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā yamakapāṭihāriyapāramī-sampanno, itipi so bhagavā yamakapāṭihāriyañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā catubrahmavihārapāramī-sampanno, itipi so bhagavā anāvaraṇañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā apariyantañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā sabbaññutañāṇapāramī-sampanno, itipi so bhagavā catuvīsatikoṭisatavijitañāṇapāramī-sampanno. สาธุ ขออำนาจบุญบารมี ด้วยอานิสงส์บุญนี้จงส่งผลดลบันดาลให้เป็นบุญจัดสรรธรรมะจัดสรร ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงสำเร็จแล้ว ทั้งทางโลกและทางธรรม และมีนิพพานสมบัติ การบัดนี้และด้วยเทอญ สาธุ Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambojjhitvā tathāgato, paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yathākaṭā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, catūsv ariyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ. Nāmena visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ขออำนาจบุญนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว ตามอานิสงส์ของพระคาถา พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า สาธุ เปลี่ยนท่าใหม่ก่อนนะคะ โอ้ย ตะคริวมันกินนะคะ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmā jayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhi nadi nadī jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai senamerurājjaphunnorajī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā jaya jaya varuṇ Namo ksattrā jaya jaya campādināgakulagantho jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī puna suddhi naradī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā jaya jaya dharaṇī santin sadā jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge jaya jaya varuṇṇayakkhe jaya jaya rakkhase surabhujatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirāja sājjaya jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro harindevā jaya jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā kāyasukhaṃ cittisukhaṃ arahantu yathārahaṃ. สาธุ ขอ สมบัตินี้จงติดตัวข้าพเจ้าทุกคนไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานเทอญ Ratanasuttaṃ เป็นพระคาถาไล่โควิดนะคะ Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayañcu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyena vihāyapamutto cha, cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi Buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัว สายเลือด บรรพบุรุษ และทุกดวงจิต จงปราศจากทุกข์เวทนาทั้งหลายทั้งปวง ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากไวรัส ปราศจากโควิด-19 ทุกดวงจิตในกาลบัดนี้แล้วเทอญ ด้วยอำนาจบุญบารมีนี้ สาธุ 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 อนุโมทามิ ทีนี้ก็จะสวดพระคาถาย่อยนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Isvāsu namo buddhāya, namo paṭhaccabhāgassa nama aunāsaṃsumo. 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 สาธุ ด้วยอำนาจบุญนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้เงินเข้าธนาคารของธนาคาร เดือนละ 50,000 โครน ทุกเดือนตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเทอญ ด้วยอานิสงส์บุญนี้ สาธุ Tejasūnemabhojanāvive sādhu. Dāsīnepavighassa ame u sādhu. Dindilā dandilā mantilā rogilā garaḷā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sādhu. Ciceruni sādhu. น้ำขิงใส่มะนาวค่ะ แล้วก็น้ำผึ้ง Na ma na a no ko na ka ko o no a na a ka aṃ u mi a ṅi ma hi su taṃ su na buddhaṃ a su na a sādhu. ทุกพระคาถานี้เป็นพระคาถาย่อยนะคะ Yavīsacce ehi sādhu. Om sucipuri, om sucipuri, om sucipuri. Sādhu. บูชาพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ Sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro sumedho appaṭipuggalo. เป็นคาถาแก้กรรม ไม่ตกนรก เสริมบุญบารมี และเป็นแก้วสารพัดนึก สาธุ Tattha dhammo, tattha dhammo, tattha dhammo. cukkahaṃ ถึงเจ้าของกายสังขาร เจ้าเกณฑ์ชะตา ผู้ลิขิตชีวิตของยูเลีย ถึงกายสังขารของยูเลีย ถึงผู้มีพระคุณทิพย์ เทวดาประจำตัว ผู้ปกป้องคุ้มครอง ผู้รักษารักษา ผู้ปกป้องคุ้มครอง ผู้ดูแล และเจ้ากรรมนายเวร และขอให้เจ้ากรรมนายเวรของยูเลียที่เบียดเบียนยูเลียในขณะนี้ จงละสังขารแล้วด้วยอำนาจบุญนี้ และไปอยู่ในภพภูมิที่ดียิ่งๆ ขึ้นไป และปราศจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันในกาลบัดนี้แล้วด้วยเทอญ Patto metaṃ parajīvanaṃ sugato jhoti, cittametaṃ nibbānaṃ sugato jhoti. สาธุ